Hi, Kuya Jim! Happy birthday! 25, 26. 37. Basta we love you. We Kuya miss you Jim, so we much. miss you so much. We miss you everyone there. Kamusta naman po, uy? WHMT family, worship Yeah, team, my regards job, pa rin yung we miss tanan you so there. much. Ito, uy. Kuya Jim, I hope that, yan. Happy kasi yung birthday karon. Bahala, wala mi. Wala ko, Kuya Jim. Wala ko. Ganun karon pa man kaga-birthday dala sa Iligan. Dapat last Kabalo year ko, na. sad ka. Dapat Kaya last wala year ko. na. Wala ni. Pero bitaw kuya, uy, yeah, nasuya mi sa inyo kay yan, na-youth camp mo, di kami wa mi api. Lagi. Pero naman may po youth camp diri, pero ya lahi ra jud kuya ko. Hira kayo, dili free ang food. Lahi ra jud kuya, ya lahi ra jud. Lahi ra jud. Lahi ra jud. Tanawa gali amo si Rading, lahi ra jud. Lahi ra jud mo surrounding. Awar gud Ano na. mo apil man ta. Kita ka ng sunlight, sunset kuya. Kablo ko sa oras Kuya, sa diri. kung Mag masaya- 9 na. Alas 9 na kuya. Alas pero 9 na sa gabi. birthday kaya aga, galagya pud mi. Sa gabi, kalagya po mi. Wala curfew. Kaya alas 9 sa gabi, tanawa. Alas 9 sa gabi. Park nila, park. Park. Yeah, money lang park. Money lang park. So wide and all. Basta pa ko na kaili. Ito, oy, kamusta pa budira? Regards pa rin yung tanan. Yeah. And I hope na nag-enjoy mo sa inyong youth camp. And I hope na, pohon ba? Laglaagi po mi diri, bi? Lagi, kamu puy laag diri. Kung di mi kalaag dira, kamo na po ilaag. Di kay malagan diri. Lagi kay malaagan diri, promise. Ito, oy. Let's just catch each other online. Yeah, Yeah, miss you so much. Regards me ni baby Elisha Gay. Ano to siya liwat? Elisha Gay, lagi. Oh. Yay, nanay bagong akoan. Nanay bagong part sa worship team bay and lipay kayo bi kay grabe sila JJ ug sila Jap. Lagi, umevo. Level up. Mo taon sa Johnny birthday message ba. Lagi. Pero kay JJ, we wish you more years ahead and i-bless ka tara ni Lord sa tanan aspect sa ibong life. Amen. Tarantan labaw na dira sa gugma. Ito kay Shiboy, unahan sa si Lord oy. Gugma daw. Dayon, I hope na daga pa jud kay kagba atuan ang mga lugar, daga pa kay kagba-bless sa mga people. Daga ka bless sa mga people, daga ka touch. And padayon jud sa paggamit ni Lord. Thank you kaayo. We miss you a lot. We love you so much. Aninyo man oy. Ito kay Jim. Wish you a great and happy birthday. You know that. Hug me. Bye. Love you, Kuya Jim. Miss Catch you. you all online. Online. God bless. Natay ginatawag ka Facebook. Bye-bye. Bye.